Mba'éichapa Guido Fleitas che réra, ha peime jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ guarani ñe'ẽasa apópe. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne ñe'ẽveve ha avei ehejaséramo eheja ne remimo'ã. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo pokõiha. Upéicharamo ápe ñaime hína ñaikũmbyvemi hag̃ua ñe'ẽasa apo rehegua ha jaikuaaháichama voi jaguereko hína tembiapo peteĩhápe haipyvo karaiñe'ẽmegua. Upéicharamo jahecháta mba'épa he'i ñandéve ko árape ñande haipyvo. Ha he'i péicha, El día de ayer envié mi correo a la dirección estipulada y nunca jamás nadie me respondió. Ahora voy a imprimir mi currículum y lo llevaré personalmente. De seguro, cuando me vean en persona, cambiarán de, de opinión de inmediato. Upe rire, tembiapo mokõihápe he'i ñandéve jahecháta mba'éichapa jahai ambuéicha. Pépe he'i ñandéve hína jahechataha mba'éichapa jahai jey ambue ñe'ẽme karaiñe'ẽme jey. Ha he'i péicha, Ayer envié mis datos personales al correo correspondiente, pero nadie me respondió. Lo llevaré yo mismo. Estoy seguro de que si me ven van a cambiar de parecer al instante. Pehechaháicha ojojoguanunga hína katu pe haipyvo peteĩmegua hasymievévaicha pe mokõihágui. Néi, upéicharamo jaguereko avei tembiapo mbohapyhápe ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa oñembojere guaraníme ha pépe ojehaijey térã jahaijey ñande haipyvo karaiñe'ẽmegua ha katu ko'ág̃a ojekuaa sa'yhũvévape correo, imprimir, currículum ha opinión. Mba'épa hína péva he'ise pe sa'y oñembosa'yhũvéme? Péva hína jajapo ikatu hag̃uáicha jahecha umíva umi ñe'ẽ ñambojeréta hína guarani ñe'ẽme ha mba'ére ko'ãva ñe'ẽnte ñambosa'yhũvévape. Ko'ãva hína ha'e pe ñe'ẽ hasyvéva jajuhúva ko haipyvópe. Upéicharamo, correo ohasa guaraníme ñe'ẽvevéramo, imprimir ohasa guaraníme mbokuatia térã haijopy. Ko'ág̃a ko árape aipurúta mbokuatia, haijopy aipuru jepi avei katu ko'ág̃a ndaiporumo'ãi. Upe rire avei jaguereko currículum, currículum hína ha'e pe datos personales avei oje'eha ha guaraníme ikatukuaa ja'e kuatia marandu rehegua térã kuatia año. Opinión, opinión ha'e hína temimo'ã. Temimo'ã hína ha'e pe hapo, ajépa pe ñe'ẽ rapo, temimo'ã. Péva ikatukuaa hína iñambue hemimo'ã umi ave. Néi, ko'ág̃a jahasáta tembiapo irundyhápe. He'ihápe ñandéve ñambojeréta guaraníme haipyvo ojehaíva karaiñe'ẽme. Ha upéicharamo amoñe'ẽ jeýta peẽme mba'épa he'i pe ñande haipyvo karaiñe'ẽmegua kóva ko árape. Ha he'i péicha, El día de ayer envié mi correo a la dirección estipulada y nunca jamás nadie me respondió. Ahora voy a imprimir mi currículum y lo llevaré personalmente. De seguro, cuando me vean en persona, cambiarán de opinión de inmediato. Ha upéicharamo jahechamíta mba'éichapa opyta guaraníme. Guaraníme hína opytáta péicha. Kuehe niko aguerahauka che kuatia marandu rehegua ñe'ẽvevépe ha avave nombohovái chéve. Ko'ág̃a aháta ambokuatia che kuatia marandu rehegua ha chete agueraha. Aikuaa porã che recháramo hikuái iñambuéta hemimo'ãnguéra oguerekóva che rehe. Ha upéicharamo péicha che ambojere kóva ko haipyvo guaraníme. Upe rire jaikuaaháicha. Ha jaguereko pe jaikuaave hag̃ua. Ma'erãpa hína kóva pe jaipuru hag̃ua umi ñe'ẽ pyahu peteĩ jehaípe, ajépa? Ha upéicharamo he'i péicha, Amoite mbujape jejapohápe ojerure omba'aposévare. En la panadería están solicitando personales. Embokuatiáta nde kuatia marandu rehegua ikatuháicha. Vas a imprimir como se pueda tus datos personales. Ndaipóri pa'ũ eimerei hag̃ua, eguerahaukáta nde marandu oĩva guive ñe'ẽvevépe. No hay tiempo para perder, envía ya tus datos personales a cuantos correos puedas. Jahechaháicha ndaha'éi ningo hasyetereíva pe ñe'ẽasapo. Katu mba'ére ajapo ko tembiapo'i, tembiapomi, péva che ajapo hína ikatu hag̃uáicha peẽ peikuaa avei ñe'ẽ pyahukuéra, ajépa. Ko árape ha'e jey peẽme mba'éichapa ikatu je'e correo, imprimir, currículum, opinión. Ha upéicharamo peẽ peikuaáma hína mba'éichapa ikatu jaiporu térã mba'éichapa ikatu ja'e, ajépa. Ha ambue mba'e ha'eséva peẽme avei ha'e ko'ãva ñe'ẽ, ko'ãvaichagua ñe'ẽ niko hína ha'e pe jaipurumeméva ko'ág̃a rupi, ajépa. Máva piko ndoipurúi ñe'ẽveve, máva piko ndohói ombokuatia térã ohaijopy, máva piko ndoguerekói kuatia marandu rehegua hesegua ha máva piko ndoguerekói térã ndoipurúi temimo'ã. Upévare tekotevẽ jaipuru, jaikuaa ha jaguereko ñane akãme ko'ãva ñe'ẽ. Néi, ko'a peve ñag̃uahẽ tembiapo ko ára rehegua aguyjemímante opavavépe tape ha.